Ja. Tassa utaqqinniarpagut Nagdlunguarmiut. Isiginnaartut malinnaasut tamassi Sisimiut timersortarfiani aallakaatitsinissatsinnut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut sisamanngornermi apriilip aappaani arnat unamminissaanni K-1933 aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit taakkua unamminissaat aallakaatinneqarnissaannut massakkut piareersarput, arsartut kissasserput. Maanilu Sisimiut timersortarfiani aamma isiginnaartut isaallattaalerput. Ukua unammisussat erniinnannguaq kanunga ammukarteriarlugit aamma isaatinneqassapput atiilu aamma taaguneqarlutik. Taassumalu aamma pinnginnerani maannamut unammersuarnermi angusat qanoq isikkoqarnersut aamma ugguuna isiginnaarutikkut malinnaasunut takutinniarlugit saqqummiunneqarumaarput arnat maannamut inissisimanerat qanoq isikkoqarnersoq eqqarsaatigalugu. Ukua imminnut unammisussat pissanganarpoq kikkut 2 pointi pissarsiarissaneraat. Unamminermi unammeqqaaramik Nagdlunguaq ippassaani Nuuk unammigamikku arnartaat takutitsilluarnikorujussuupput målinik marlunnik ajorsaraluarlutik. Illuatungaani K-1933 ippassaq GSS-imut ukiorpassuarni pissartaasut unammillerluaraluarpaat, kisianni GSS tassuunakkut ajugaanini aamma takuteqqippaa. Ippassaq K-1933 arnartaanut 25-raarluni ajugaagamik K-1933 qulingiluaraartoq. Ajornartorsiutiginerpaarpaajuaat ippassaq unamminermi siullermik K-1933 isertitsiniartarnertik, illersuiniarnertik ajunngitsumik inissisimaffigigaluarlugu. Måli 25 amerlagisassaanngillat GSS-ip isertitaa ippassaq unammineranni. Ilisimasagut misilittakkagullu aallaavigalugit. Kisianniliuna illuatungaani isertitassatik arlallit iluatsinngitsooqattaaramik. GSS-ermiut sukkassusaa taanna saassusseriataartarnera eqqarsaatigalugu. Suu. Amerlagisassaanngillat 25, suu. 25 sinnertuartarpaat GSS sukkasoorujussuarmik pikkorillutillu. Aamma taanna ilisarnaatigilluartarpaat. Kisianni ukua imminnut qanoq imminnut unammillerluartigissanersut pissanganassapput. Ammukalaanngualaartik kanani imminnut oqaasissaq kingulliit immaqa taama oqaraanni aallartinnginnermi oqarfigilaassaaq. Ja, atagu takulaartigu arnat inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerani kikkut qanoq inissisimanerat maannamut isikkoqarnersoq. Tassa amerlanerit unamminerit marluk ingerlatereerpaat, GSS 4 pointeqqavoq, SAK 2 point aamma Nuuk 2 point. Uani massakkut unammisussat N-48 K-33 tamarmik nuleqqallutik. Tassa taakkua trinngorniunnissamut finalimullu suli periarfissaqarput tamarmik. Unamminerit sinneri ajugaanikkit aamma periarfissaassaaq. Isaanissaannut utaqqiinnarpagut. Una unammersuarnermi GSS aallartilluartuuvoq, kisianni Nuuk SAK-lu periarfissagissaarput, kisianni Nagdlunguaq K-1933 suli unammersuarneq aatsaat qiterpaarpoq. Taamaattumik suli periarfissat ammapput. Aamma oqarnittut takutitsilluarput ippassaanilu unamminermi. K-33 siulliulluni iserpoq. Qaqortormiut iseqqaarput. Misilittagartoortaat Suusi målimiissimasartoq siuttuliullugu. Ullumikkut K-1933 målimiittua Ivana inuuissiorpoq. Kissaataa qularnanngilaq sunaassasoq. Eqqoriarsinnaassagunarparput. Dommerit aamma ukua Savalimmiormiut. Aappulu iserput Nagdlunguaq. Ilulissaninngaanniit. Taakku aamma ilisarnartorpassuupput. Sisimiormiut arfineq-marluk taakkunani peqataapput maannakkut Ilulissani aammalu sineriammi ilai najugaqarput. Soorlu Arnannguaq nalunngilara massakkut Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmi atuartoq, kisianni Ilulissarmiunut ukiuni kingullerni peqataasarpoq. SAK-mi peqataalluartarnikuulluni meeraanermini. Ukunani unammisussani maluginiagassat annerpaarpaat. Siulliukkaanni Ilulissarmiut kikkut maluginiagassaasutut nakkutigisassaasussaassappata illit isumat malillugu, Hans Frederik. Naatsorsuutaassaangaasut Kertaaqqap arsarnera qanoq ingerlalluartiginersoq taassuma annertunerusumik aamma ilani periarfissarsiuttaramigit. Taamaalilluni imminut ilanilu ulorianarsinissaat pisarluni. Taamaammat aamma kingullertigut Kertaaq kampi siulleq aqqanileraarsimavoq. Pissanganarpoq aamma taama ingerlaqqissinersoq. Tassa Kertaaqqap isertitseriallaqqinneqa aammalu forsvarimi 5-1-imik inissisimasarnini taamaalilluni sukkasuumik aamma aallarussipallassinnaaneq pikkoriffigisaasa ilagivaat. Taanna aamma atorluartarlugu. K-1933-miut Qaqortormiut taakkunani aamma kina maluginiassanerlutigu. Inuusuttai uani assut ulluni kingullermi arsarluartut takuara atii uanga massakkut ilisimavallaannginnakkit. Aila Bibi. Ja. Knudsen, Hans Knudsenikkut Arniaqqallu. Paniat, Nuka aamma Pula, Lulu Pula aamma peqataavoq. Kisianni tassa ilumoorputit inuusuttai taakkua pissanganartorujussuussapput Aila Bibi qanoq aallartilluartigissanersoq. Taanna aamma pikkorissorujussuuvoq, taavalu målimiittoq ullumikkut inuuissiortoq aamma ippassaq arsarluartorujussuaq, tioqqaalluartorujussuaq aamma GSS-ip isertitsinerani taama inissisimanerani aamma peqqutaaqataasoq. Ja. Tassa oqaatigereerikkatit uani unamminermi aqutsisuussapput. Nunatta avataaninngaanneersut maani sikkaariartortut, Savalimmiuninngaanneersut. Atii alanngaarsinnaanngilakka suli. Jógvan Schill 07, aamma Thomas Juul Sølvbjørnsson Thomsen. Qujagisarlugu taaguuteqanngitsuussani. Ja, tassa. Uani unamminermi taakku aqutsisuussapput. Ilimagisinnaavara taakkua sikkarneranut peqqutaaqataasinnaasoq unammineq kingulleq. Aamma sikkarnissaanut imaassinnaavoq aamma atoqqikkaat unammineq siulleq. Sikkariarlutik unamminermi unnugu kingusinnerusunut aamma atoqqinneqarnissaat. Ilaat nunaanninngaanniit dommeriusussat peqataasussaagaluit ilai peqquteqavillutik piffissaq kingulleq peqataasinnaajunnaarnikuugamik suliffimminnut atatillugu angalasoqarami. Tassami saniatigut aamma sikkartakkut siuttorisaat Inuk massakkut aamma Tasiilami ilinniarnermut atatillugu praktikkerluni. Taamaattumik tamakkua peqqutaaqataapput nunatsinninngaanneersut peqataasut ikilaarnerani. Nagdlunguarmiut uku arsartui. Takusinnaavagut. Qaarnertuut tassani Kertaaraq. Annertuumik pingaarutilittut. oqaatigisariaqarpoq ilani qanoq periarfissarsiutigissanerai aamma. Taamatuttaaq aamma K-1933 aajukua arsartui misilittagartoortaqarput soorlu Mia Rasmussen Egede kiisalu aamma Borna Motzfeldt. Taakkua annertuumik uani holdimi kivitseqataasarput ilaminnullu holdiminnullu sunniuteqarluartarlutik. Taakkua qanoq nukiminnik agguaalluassanersut aamma pissanganartussaassapput. Aila Bibi soorunami aamma uani pingaarutilik taanna eqqaareekkatsitut aamma maluginiagassaasussaaq. Ja. K-33 sikorsuit Nagdlunguarlu unamminissaat. Tamarmik pisariaqartippaat pointinik marlunnik pissarsinissartik. Periarfissat annertunerit pissagunikkit medaljinnanniunnissanut 1, 2, 3 angunissaanut. Periarfissat suli ammassappat. Suli qanorluunniit pisoqariaannaavoq taama oqaatigalugu normu 2-nngorsinnaanermut. Suu. GSS-ip uani arnartai puljemi eqqarsaatigaara. Suu. Puljemi normu 2-nngorsinnaanermut taamaalilluni finalimut qaninngornissamut periarfissat ammapput suli. Suu. GSS-imut inissisimaneq pitsaasuummat. Suu. Taamatut oqariartalerpoq. 4 pointereernikuugami taakku unamminerit marluk ingerlatereernerani ajugaanikuugaat. Atagu. Unammineq qanormita. Makitsinermi qanoq pisimanersoq paasinngilakka kisianni Nagdlunguaq saassussilluni massakkut periarfissarsiorpoq. Pornap aamma 5 meterluni K-1933 massakkut sassasilluni inissisimavoq. Tassa immaqa isiginnaakkatik aallaavigalugu. Joo. Tuattaarluni kimma ingerlaannaq aamma illuatungaani skæv 5 meterimut nuulluni. Tassa taktikkiuniarsimarpasippoq taanna. Suu. Kiortaaq aallannginnerani unitsinnissaa. Aamma una iluatsippaat taama oqaraanni. Kiortaaq titarnermiittumik tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpoq. Pornap immikkut paarinagu kisianni sassasiffigalugu aallariannginnerani unitseriaqattaarniarpasippaa uani aallartinnermi takusinnaasumik. Tassa K-33 taama aamma naatsorsuutiginarpoq periarfissanik atorluarniarsigassaguniuk Kiortaaqqap arsarnera akornusertariaqarpat. Joo. Kiortaaqqap oqarnittut ilisarnaatigivaa 5 meterimik forsvareriaaseq taanna sukkasuumik kontrapallattarneq aamma taanna massakkut atorpaat. Uani Nagdlunguup paarlaanera tassa akisunaarpaat taama oqaraanni arsaq nammineq paarinagu forsvarsangreb udskiftningeramik. Taamaalilluni ingerlaannavik Aila Bibi tamanna takuaa isertitsinermillu malitseqartitsinialu. Pingaartorujussuuvoq taamatut paarlaaniarnermi. Aatsaat qulakkeeraanni periarfissaqarpallaannginnerani paarlaapallannissaq. Tassa nalinginnaasup timersornerup silarsuaani taama oqartugut forsvarertilluta paarlaannik ajorpugut. Suu. Aamma isikkami arsaannermi aamma taanna. Suu. Nalinginnaasumik oqariartuutigisarparput pisariaqavinngippat. Suu. Naatsorsorluaqqaalaarsiuk paarlaaniarussi. Pornap paarilluarniarpasippaa kammalaatini. Illuatungaani aamma Nagdlunguup taamatut paarlakaalluni sassasilaartumik pissuseqarniarpasippoq. Kiortaaq 5 meterimik aallartikkaluarami massakkut takuuk aana aallartippaa. Tassa Mia. aallaraangami aamma sakkortoorujussuarmik måleriarsinnaasarmat aallarpallaannginnerani siuarfiupallaalaartarpaat. Suu. Tassa ajugaarusunnerup. Kaaka titarnermut uteqqaalaassaaq. Ja. Akersuulluarniarpasipput assut tamarmik takuneqarsinnaavoq ajugaarusuttut piumasut. Oh, torrallallugu assaraluarpaat Nagdlunguarmiut kisianni målmandimut akunnattoorutaagami Kiirap iluatsinngitsoolaarlugu inulaartoorlugu annaatinngitsoolaarpaa Aila Piip isertitseriarnera. Aila Piipip isertitaat aappaa. Joo. Aamma Aila Piipi sakkortuumik måleriallaqqissorujussuugami. Suu. Tassa aapiksilerujorujussuusarput arsartut ukiuni makkunani. Assut ilaatigulluunniit arsaq aqussinnaajunnaartuinnanngorlugu aapiksilersortalernikuusut maluginiarnikuuakka. Taamaattumik aamma kukkuluttornerit amerlasuut pisarput ajoraluartumik. Maarpua aapiksilerneq taanna pingaaruteqartuusoq kisianni aamma ingattarseraanni arsarlu aqussinnaajunnaarsimagaanni taava aamma nalilersugassaavoq ilumut taamarsuaq aapiksilersorneq sungiusimanerlugu. Imaluunniit iluaqutiginerlugu. Aana Mia. Isertitsiarnera ajunngivikkaluarpoq kisianni måli sinnerutaa eqqorlugu avataanut anippat Nagdlunguaq massakkut periarfissarsioqqissaaq. Minutsit tallimat siulliit. K-33 femogtyve forsvarernertik iluatseqqavaat, tassa Nagdlunguarmiut saassussinerat iluatsinngitsoorpoq marlussoriarluni. Taamaappoq. Aamma taktikkiminnut tassa eqqartoorsimassagamikku qularnanngitsumik Keertaaqqap unitsinnissaa unamminermi siullermi aqqanileraarami. Nagdlunguarmiut taava isertitsinerpaat tullerivaa Arnannguaq inuusuttunnguaq taanna titarnermiippoq. Kisianni massakkut Marianne Stefani titarnermi atorpaat. Aamma taanna screenerisaqattaarluartorujussuusarpoq. Aana. Tippu. Pulukkualaavikkaluarpoq. Målmandilli Suusip annaallugu. Tippu meeraalluni inuusuttuaqqanilu. Dommeri nappaangajalissapput. Sakkortoorujussuarmik isertitseriartarnini ivernaatigiva isaatitsinngaatsiartarpoq aamma. Imaassinnaavoq uani arsarnermi takutitsilluangaatsiariataarsinnaasoq. Aila Piipi mianersoqqussummik tunineqarpoq. Marit iluatsippaa. Peqallavillugu titarnermiittoq tunivaat ammangaatsiarami. Susanne Buch Sporsheim. Tippu appakaatsualaaraluarpoq kisianni måli uniortorpai. Uani aallarussinermi sukkasuumik saassussinerani K-1933. Porna. Tarnitsinerani takulaarparput aana. Kiinaatigut. Tungasiata tungaatigut dommeri nalleramiuk attoraa taava Kertaaq Ingemann Geisler. Taamaalilluni minutsini marlunni anisitaasussat uani nittaavigineqarpoq. Nagdlunguarmiut arsartui aamma amerlanerit akisussaaffimmik tigusariaqassapput Kertaaq kisimik nakkutigisaaniarluni piniarpat. Taamaappoq. Aana. Aana Tippu tassa. Aallaraangami. Sakkortoorsuarmik isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Taanna dommerip nallerpaat titarnerup iluani assersuisoq aamma illuatungaani Nagdlunguarmiut aportaasutut nalleraluaraat kisianni. Takussavaa uani. Taava feltip iluani aamma. Taava tassa silataaninngaanniit assersorlugu aallartikkaluarpaa kisianni tassa dommerip nalliinera taamaappoq. Arnarpoq. Naammagittaalliunngilaq aamma feltip iluani tummaaqalaartorsuunik peqqutigisimassaaq. Kisianni Kira. Uani. Kira Bilemann. Joo. Målmandia inuusuttoq aamma. Arnisartorujussuusoq takusinnaavara. Kikkut ilaqutariinera takuneqarsinnaalluni. Paatsooqatigiipput. Joo. Isuaniittut tuneriaraluarpaa Laura Ikamik kisianni overgangernerani iluatsinngitsoorpaa. Aamma K-1933 ammaaniarnertik iluatsinngitsoorpaat, sapangitsoorpaat. Kukkunullattaalaarnerit ukua annertuisassaavinngikkaluartut kisianni ikinnerpaaffissaaniitinneqartariaqarput uani unamminermi ajugaassagaanni. Tekniske fejlinik taaneqartartut amerlatsippallaaraangata aamma nukipparujorujussuarnik atuiffiulertarami uteqattaarnerujussuarlu pilertarluni taanna. Nagdlunguaq tamakkeqqipput arsartui. Aaqqinniagassarisassaavaat. Keertaaqqap anisitaaqqanerani aammalu massakkut anisimaqqalaarnerani Tippu taanna sassasiffigivaa Pornap. Dommeri aamma nappaapput. Qarnarissoq. Aamma iluatsittariaqarput. K-33 aamma illersuinertik iluatsippat. K-33 qanilleqqissagunikku taamaattut sikariunerusariaqarput tunniussat. Kisianni eqqarsaataa ajunngikkaluarpoq. Nagdlunguup assut forsvarimi utkiorniarpasippoq, Aila Piipip unitsilluarniartaqattaartorujussuugaa malunnarpoq aamma taanna utkiorfigissaassavaat. Pornap isertilluavillugu aamma tassa kiinaatigut attoramikku Aila Piipip unitsinniarnerani taanna aamma dommerip ingerlaannaq malugivaa takuaa taamaalilluni minutsini marlunni anisitsinermi aamma kinguneqarpoq. Soorlu una Marianne Stefani minutsini marlunni anisinneqarpasittoq. Kiinaatigut attoramiuk Aila Piipip unitseriarnerani. Pornallu kusanaavissamik aamma isertippaa. Suu. Keertaaraq iseqqippoq. Tamatumunnga bakkimut inissilluni. Suli Pornap paariuarsinnarpaali. Aamma tummaqqusaanngitsoq. Suu. Ilummut pisseriavinnani alloriarnermini taava dommerip nalleramiuk. Assut imminut unamminiarpasipput ukua, pissanganarniarpasipput. Nalunngilaat suna siunertaasoq tamarmik. Arriillisineraani aamma takuarput uani titarneq tummeqqallugu assigisoq. Suu. Imatut inuttaa orninngikkaluarpaa kisianni isersimagami. Suu. Titarnermi assiginermini. Niat. Kira. Illuan måleriartuusaarluni pisarigamiuk aappaatigut måleriarfigamiuk isertippaa. Nagdlunguarmiut angummateqqinniassagunik immaqa sungiusaasua timeoutimik atorfissaqartitsissagaluarpoq. Tassa. Katataavallaartigatik. Aamma aappoq. Mia uani minersoqqussummik tunisinneqarnissaanut qanittuararsuusinnaagaluartoq kisianni dommerit taama nalilinngillat timiminik unitseriarnerani maani isikkoqarnerusinnaammat. Sanilerit ikioqatigiittaqattaarnerani K-33 illersuisuisa iluatsittaqattaarpat. Suu. Forsvarerluarput. Tassa taamaattut periarfissat chancit isertittariaqarpaat Nagdlunguup uani unamminermi nikingassut annertusissanngippat. Taannalu tamanut soorunami piumasaqaataavoq. Kertaa uani unitsinneqarami sassasiffigineqarluni taava sinneri aamma taamaalillutik akisussaaffimmik annertuumik kivitseqataasariaqarnerani piumasaqaatitaqarpoq. Forsvariinnarmiunngitsoq kisianni aamma angribimi. Louise massakkut isertippaat isuanut. Louise aamma initoqarivaa. Joo. Aamma Nagdlunguup uani kinguaqqalaarneranut aamma qularnanngilaq peqqutaasimassasoq. Minutsini marlunni tulleriisaannarni aamma anisitaanermi aamma. Joo. Kiuneqartitsivigineqarnertik taakkua arsariaatsimi håndbolditut Ittumi sukkasuumik saaffigeqattaarnermi kiuneqartitsivigineqapallattarnerat aamma malitseqartarami. Angummanniapiloornartorujussuusarput. Tuulu appakaalluaraluarpoq, målmandi kiserngorullugu kisianni isertinngilaa, måli qulaallugit. Pornap aamma suaartaraluarpaa, aana, aana. Marluugamik kisianni Tuulup aamma chancea periarfissaa aamma ammalluni. Kisianni iluatsinngitsoorpaa. Tamatumuuna iluatsippaa aamma. Tippup. Aallaraangami tassa taakkua qeqqata tungaanut. Silataaninngaanniit måleriallaqqissorujussuuvoq sakkortoorujussuarmik isertitseriartarluni. Arnarissap isernermini oqartarnitsitut opspilleqattaarpaa, Arnarissap nammineq måleriarpallaarnani kisianni tunioraalluni ila Tippu pissitseqattaarniarpasippaa. Taamaalilluni Kertaaqqap paarineqarnerani Tippu isertitseriaqattaarnissaa massakkut taama sakkuiniarpasilluni isikkoqarpoq. Tuulup aappassaa iluatsinngitsoorpaa. Pissilluanngitsoorami ilummut. Lulu arlallit nalussanngilaa Karen Maria Kyed Frederiksen tassa pania. Qaqortuminngaanniit aallaaveqarpoq. Ukiut siuliini inuusuttuaqqani imaluunniit arnani misilittagaqalereeraluarpoq NÛK-mut peqataasarluni, kisianni massakkut Qaqortumi najugaqalernermi malitsigisaanik ukiuni kingullerni Qaqortumi K-1933-mut peqataappoq. Jep. Louise. Taamaalillugu aamma isertitaa siulleq isertippaa. Massakkut qanillittoriarneriarmat K-33 timeoutimik piumasaqarpoq. Atagu qanormita oqaasissaqarpat. Aap, tassa. Timeouti, ilimaginerugaluaratsigu Nagdlunguaq siulliulluni timeoutissasoq kisianni K-1933 sungiusaasuata Pipip taanna Pipi Lund Kielsen kissaateqarneratigut una ingerlavoq. Aaqqitassaqalaanngualaaramik angribimi aamma allannguilaanngualaarput. Isertitseriarnerit kingulliit iluatsinngitsuulaarnerit taakku peqqisippai. Forsvarernertik iluarisimaarpaa ajorinngilaa taamatut naalisarlugu oqaatigigaanni illuatungaani Nagdlunguarmiut team timeoutimi tippumut taamatut aallareerluni arsaqarnani. Taamaakkuni pissilluni måleriaqattaarnera sakkortooq taanna pisoqattaarnissaa kissaatigisarissagaat. Kiirap annaallualaavippaa Lulu. Målmandi persorluarneratigut assut Nagdlunguaq arriitsunnguamik qanilliartorpoq. Suu. Aamma straffinut allaat tamarmik iluatsippai. Suu. Una immikkut. Immikkut paarilersimavaa Kiirtaaraq. Lulu Pulap. Aila Pipi Nukaata. Massakkut paarivaa Pornap anillatsiaqqanerani. Ja. Pissanganarpoq. Tippu arsaqarnani aallareerluni taamatut tunineqaraangami tassa ammarujussuartarami massakkut Arnarissoq. Arnarissoq Møller isertitsivoq. Taamaattumik målinik kiassutaat ataasiinnanngortippaa. Pissanganarseqqiinnaraangamik ukua K-1933 arnartai aammalu Nagdlunguaq Ilulissat unamminissaat. Taamatut ingerlaannassagunik pissanganartorujussuarmik aamma naggaseriartuaartussaassavaat. Tamarmik 2 minut, 2 point pisariaqarpoq. Målmand. Målmand, Nagdlunguaq massakkut. Illuatungaani aamma Lulu. Kingulliit paarlaattoortaratsigit Lulu Maria Kyed Meyer. Isertitseriarnerit kingulliit pingasut iluatsinngitsuukkani iluatsittariaqarpai K-1933 uani unamminermi siuaqqanini paariinnassappagu. Mia Egede Rasmussen. Suu. Mia pisortitaata pingajussaa. Iluulortartik arlaatigut inissinniarsaraat imminut tatigilluni pilernissaa qulakkeerniarlugu aamma tatigigamikku baanimi imminut kivinnissaa kissaatigeqqikkamikku takanna kaammattortaqattaarpaat. Pikkorissorujussuaruna aamma isertitseriallaqqissorujussuusarpoq. Massakkut iluatsinngitsuulaagai aaqqinniagassaallutik. Uani aamma piaarinaatsoornermi imminut aporput. Tippulu Mialu imminut assannipput. Tassa taamatut timersortartorpalaartumik imminut qanorluunniit unammineq ikkaluarpat imminut assammilaartarneq taanna isumalorujorujussuuvoq. Tippu. Aallaraangami sakkortoorujussuarmik måleriartarpoq. Tippu pisortitaata aamma pingajussaa tassa. Isertippaa. Kiortaaraq immikkut paarineqarluni sassasiffigineqarami uani unamminermi siullermi aqqaneqarnikuugaluarluni kisianni maannamut minutsit 20-nngulersut immikkoortumi siullermi suli isertitsisinneqanngilaq taanna K-33 naammagisimaassagaa qularnanngilaq unitsitsilluaqattaarnini. Tamakku allaniippoq unitsinniagassaat, aaqqinniagassaat salutsippoq. Soorlu misilittagartoortaat. Tamatumuuna isertitsivoq Poul Mann qulaatilaanngualaarlugu. Nagdlunguaq illersueqqilerpoq maluginiagassaq aamma timeoutereernerup kingorna assut sassajissumik illersuigamik. Suu. Taamaammat K-33 aamma målerniarneq ajornartorsiutigilaaleraluarpat. Suu. Arsartut piumasut ajugaarusuttut ersarippoq tamarmik. Taannalu aamma unamminermut saasuuvoq Arnarissoq. Pakaalluarikkaluartoq Suusip annaallualaarippaa. Holdkorti illit paareerakku kingulianut allaat tamaasa taagunngilakka ilai paarlaassuullugit taasariarakkit. Tassa Suusi Larsen, K-1933, målianut inissisimavoq. Aamma. Maannarsippaat. Kommunikaakanna iluani kittoornersoq. Naluara takanna Louise seeqquminik arlaannik kittoornersoq nalunngi nukkilinersoq paasigaluarput, neriuppugut ajussanngitsoq. Isuaninngaanniit isertitseriallaqqissorujussuugami Nagdlunguup aamma pisariaqartussaassavaa unammersuarnermi, neriuppugut. Ajoqusernera ajornartulerussanngitsoq. Anillakkallarpoq. Aap. Aamma Borup iserteriarlugu arsarneq ingerlateqqippat Nagdlunguarmiut. Suu. Aaqqinniartussaassavaat arnaq saamiugami talerpiit inigisartagaanni inissippat. Taanna aaqqinnialaartussaassagulaarpaa sukusaasuat arsartunik. Aila Bibi. K-1933 qulingiluaraartippaa. Aila Bibi. Kuilluinnartuugami putuusinnaasut tamaasa sassasiffigineqanngikkaangamik tamaasa atorluapallattarpaa. Aamma assut forsvarerluarpoq. Assut. Lulu Pulap suli kertaaq immikkut paarivaa takanna. Aap. Toqqattaavillugu arnaq. Borup Egede. Aap. Kusimagunartungaana talerpimmini måleriarpoq saamiuterujoorsimavara. Saami inigisartagaanni talerpiata tungaani inissisimasarnera immaqa eqqarsaatigimallaarsimavara. Talerpimmini isertitseriarami aamma iluatsippaa. Isikkami arsaannermi aamma pikkorissorujussuuvoq arnaq Borup Egede. Tununut allanut unammisartuni aamma pingaarutilittut inissisimavoq. Aamma Rasmussen aamma isertitseriarnermini. Aana ilillugu tunnermini allaanni annerpasippoq. Angrebit tulleriit marluk seeqquminnik seeqqumikkut annertoqarnera neriuppunga ajornerussanngitsoq. Mia takanna suli nalavoq. K-1933 sungiusaasua kanna ikiortaat qallunaaq tagiartuisuuvoq. Aamma tamakkuninnga passussinermi misilittagaqarpoq. Taamatut taama Mia tamakkuninnga aamma passussinermik pikkoripput taamaattumik ikiorserluarneqarsinnaanissaa qularnanngilaq. Ukua sungiusaasut arsartullu tassuunatigut pikkoriffeqarput. Aamma ikiortaasup isumagilluassagaa qularnanngilaq. Nikki Muus paasisakka malillugit Qaqortumi utoqqaat angerlarsimaffiani timegissaasuuvoq, fysioterapeut, paasisakka malillugit. Ja, arsarneq aallarteqqippoq K-1933. Massakkut Miap anillassimatsiarnerani. Nuka isertippaat tassunga bakkimut. Nuka Bjerg Christiansen. Sassasingaatsiartorsuarmik. Suu. Nallunnguarmiut. Suu. Tassa kingunerisinnaasaat sassasippallaarnermi. Suu, Aila Piipip. Arnannguaq qaangeramiuk ingerlaannaq tassa periarfissaq. Opskuderluni isertitsilluarvissorluni aasiit. Atorluarpaa. Aila Piipip pikkorissorujussuugami. Sakkortullunilu. Tassa. Laura de Kamp appakaattoq akornuseramikku. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Nallunnguarmiut takannalu Kertaaq. Aap. Ingemann Geisler. Isertitseriassaq. Iluatsinngeriarlugu utersaartut tigoqqeriarlugu. Taamaalillugu iluatsippaa. Mia Rasmussen Egede timimik sungiusaasuuvoq taama taasarneratut. Anaanaata allaffigivaanga taamatut taaguuteqartut kalaallisut. Allapallattaramilluunniit. Suu. Nuann. Ulluni Aila Piipi assut arsarluarpoq. Tamatumuuna isertitami tallimassaa K-1933 aqqanilereernerani. Isertitat affangajai Aila Piipip isertippai. Massakkut tassa isiginnaartut malugisinnaassavat tallimaannaat assersuisut aammalu tallimat saassussisut tassa Kertaarimmik paarineqarami. Suu. Nallunnguup taamaattumik aamma angumanniarnerminut taanna malugeqqavaa kisianni sinneri aamma ilungersoqataasorujussuupput soorlu tippukkut arnarissakkut silataani aamma periarfissanik atorluaasaqattaarput. Ariana Stefani skræmmerilluni ammaatitsisaqattaallattaaraluartoq pulaniarfigaannagu aamma qaaqajutsisooqattaarpat. Suu. Immikkoortut siulliit naammassinissaannut minutsit pingasut 30 sekundillu taamaallaat amigaattaapput, unammisut suli nikingarujussuanngillat, målit amerlanngillat nikingassutaasut. Taamaattumik suli unammineq qanoq naammassineqassanersoq pissanganartorujussuusussaavoq. Uani Pornap qaninnermut tunniunnagu arnaq Borup Egede siuareersoq Lulu Pula takanani isuani ammasoq takunngitsoortoorlugu tunisimasinnaagaluarpaa. Kisianni saassusseqqikkami tamatumuuna iluatsippaat. Aila Piipi inuit marluk ornikkamikku Porna periarfissarujussuarmik taamaalillugu ammaappaa. Aila Piipi nammineq måleriarsinnaavoq inuit marluk pisarigamigit ingerlateqqikkamigit sanianiittut tamarmik periarfissarujussuarmik ammartarput. peqalertarput. Kiisami. Ja. Marianne Stefani. Inissilluaqattaarami saassussinerit kingulliit taamaalillugu aamma isertitsivoq. Tunniuteriakkatittarnermut iluatsinngitsuulaarnikuugamikku Nallunnguarmiut tamatumuuna tunniulluaramikku Marianne tamanna isertitsinermi aamma malitseqartitsiffigiva. Uani aportaavoq Nuja Nuka. Minutsit ataaseq 30 sekundillu målit pingasut nikingassutaasut suli taakkuujuarsinnarput. Qanormita. Arnaq. Pissilluni isertitseriaraluarpoq kisianni asserluarneqarluni. Lulu. Isertitserialersoq pularialernerani Laura Dikram sakkortuallaamik ajammagu 2 minutsimik nittaavigineqarpoq. Aila Bibilu strafferluni isertitseriartussanngorluni. Kiirap tungaanut annaateriarluaraluarpaa kisianni Aila Bibip inissilluaramiuk isertippaa. SK-1933-mi arsartoq pingaarutilik Mia. Massakkut takanna issiavoq. Neriuppunga ajorpallaarsimassanngitsoq kisianni Skåne peernikuuaa illuatungaa. Timimi sungiusaasut taakkunani tassani holdimi pingasuupput, arsartuupput marluk. Taanna avataani aamma ikiorti aamma timimi sungiusaasuulluni. Taamaattumik passunneqarnissaminnut sakkussagissaarput arlaatigut ippigisaqaruni K-1933-miut arnartaat. Nallunnguarmiut sungiusaasuat arsartumini allannguivoq Kiortaaraq immaqa titarnermut. Suu. Taama oqarluinnarluni immaqa paatsiveerussaasunut ilanngullugu taamaalillugu illersuisut akornusersornerunissallugu. Joo. Målerinngitsoortippaat taamaalillutik. Uanilu immikkoortumi siullermi taamaalilluni målit sisamat nikingassutaapput. Nallunnguaq Ilulissat qulingiluanik isertitsivoq. K-1933-lu 13-eqarluni massakkut immikkoortumi siullermi isertitsilluni. Minutsit qulit pissaat qaangiuppata immikkoortup aappaa aallartilerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nanngikkumaarparput. Unillatsialaarallarpugullu Sisimiut timersortarfianinngaanniit.